иза. Клоунаш санна тхуна, артисташ санна тхуна, массо а ламазехь, массо а пӀелгахь тхуна, суьрташ ца йохуш тхуна. Хьан жимма серьёзно хилий тхуна, къонахой хилий дӀахӀитта вай бусулба вежарий. Вай бусулба нах дара, вай Делан Элчан суннатна тӀаьхьадаза дезаш нах дара вай, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Валлахи, хӀара Инстаграм чу ваьлча, массо а нах дог йолий делахь, дайн Деле кхара къам. Цул чӀогӀа хила долуш хӀара къам, хаза гӀиллакхаш долуш хила долу, къонахой хила болуш болу. Даима къонахой хила охьадеана хила долу хӀара къам хӀаллакьхила дӀадолуш далх бохуш дуй, хьайн дог вай догӀа а йолий. Хала хетий, ара волу хьо чуьра. Чукхуьйсуш нохчи бохуш болчара тхуна. Чукхуьйсу шен къоман йиша, цуьнан суьрташ. Нехан наха тӀаккха цунах лаьцна къамелаш до. Хьан ревность я яц, хьан кхин ревность йоцчул хьакха хьо цхьаъ ма ю, хьакха яц цхьа а ревность. Изза хьакха ю и тхуна. Шен къоман цхьа а ревность йоцург хьакха ю, натурально. Цундела